Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur kita kehadirat Allah. Marilah selalu kita membaca salawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli 'ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrijan ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamina bihaqi muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'du Tentunya guru yang berprestasi selalu akan menceritakan prestasi-prestasinya Seperti contohnya guru besar kita al lah Bapak Maulana Syekh Prestasi yang dia raih selalu dia ceritakan kepada murid-muridnya dengan tujuan memberikan motivasi memberikan spirit dorongan semangat kepada murid-muridnya biar mengikuti jejak langkah prestasi yang beliau raih semasa di sekolah. Dari itulah jika kalian para santri-santriwati guru-gurunya tidak pernah menceritakan prestasinya ciri tandanya gurunya kurang ber, kurang berprestasi dia kan begitu Nah, al-makfurlah Bapak Maulana Syekh Masyaallah selalu dan sering-sering sering-sering semasa pengajian di Al-Abrar dulu menceritakan tentang prestasi-prestasi yang beliau raih dulu. Beliau dapatkan semasa sewaktu beliau sekolah di Mekah Al-Mukarramah. Beliau pernah bercerita dua tahun Al-Makfurlah Bapak Maulana Syekh tidak pernah tidur. Tidak lupa kepada mak, lupa makan, lupa tidur. Bahasa kasarnya, lupa mangan, nginam, tenduk, tedam. Ya. Yeah. Dia tidak sadar. Dia lupa, apakah pernah saya tidur? Apakah pernah saya minum? Apakah pernah saya makan? Sampai lupa beliau. Kenapa? Karena lazatul mutala'ah. Karena lazatnya, karena nikmatnya yang namanya mutala'ah lah bapak Maulana Syekh Mutalaahnya belajarnya sampai 2 tahun beliau tidak merasa pernah tidur, makan dan minum karena nikmatnya yang namanya mutalaah masyaallah. Ini langka kita dengar ada seorang ulama yang sampai 2 tahun masyaallah sampai dia lupa tidak ingat apakah pernah dia tidur, apakah pernah dia makan dan minum dan seterusnya karena lazatul mutalaah nikmatnya yang namanya mutalaah nikmatnya membaca tafsir nikmatnya membaca hadis tatkala dia membaca tafsir membaca al-Quran seolah-olah dia berinteraksi berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala Mar'idah pengerahuskan ci Allah itu rasa pada batin beliau tatkala membaca tafsir tatkala membaca al-Quran tatkala membaca firman-firman Allah Subhanahu wa taala Demikian juga tatkala membaca hadis seolah-olah dia bermuajah merasa bersama dalam hati beliau dengan nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Anda asyik? Bagaimana Anda nikmat belajar sampai dua tahun seperti yang saya ceritakan tadi? Wajar seperti itu karena nikmatnya membaca Al-Qur'an, membaca Al-Hadis, Tatkala dia membaca kitab-kitab kuning seolah-olah beliau merasa ihsas beliau seolah-olah beliau bersama mendengar ngaji langsung daripada muallif daripada pengirang pengarang kitab tersebut. Jadi sangat logis, sangatlah masuk akal, sangatlah wajar jika beliau begitu nikmat belajar lazzam merasakan mendapatkan yang namanya lazzatul mutalaah sampai dua tahun masya Allah beliau rupa apakah beliau pernah makan pernah minum dan pernah tidur karena lazatul mutalaah seperti cerita yang sering beliau ceritakan sering diceritakan oleh para masayah masayah kita oleh para guru guru kita al lah bapak maulana sih dulu tatkala mutalaah masya Allah imamahnya sorbannya sampai terbakar Karena lazatul mutalah ah, nikmatnya mutalah ah, beliau tidak sadari, ya beliau tidak tahu sorbannya, azabahnya, azabah bahasa kita itu ekor sorban itu. Kan kalau dulu orang mutalah ah tidak seperti menggunakan inaroh, menggunakan lampu listrik seperti kita sekarang ini. Kalau orang dulu kan pakai lampu yang menggunakan minyak tanah ditaruh di belakang supaya kitabnya terang jelas dibuka seperti ini. Kalau lampunya ditaruh di depan, ya akhirnya gelaplah jadinya kitabnya. Makanya jadi pan, apa namanya uh, uh, lampunya di belakang supaya kitabnya jelas bisa dibaca. Ya karena nikmatnya mutalaah seperti ini, karena nikmatnya membaca Quran, nikmatnya membaca hadis, nikmatnya membaca kitab-kitab kuning mangguk-mangguk -manggu seperti ini, akhirnya azabahnya, ekor sorbahnya itu, ekor imamahnya masuklah atau kena dengan api, dengan lampu yang ada di belakang beliau. Terbakarlah dia. Apa namanya? Imamahnya beliau. Tapi karena karena namanya nikmatnya mutalah, beliau tidak sadari. Siapa yang mengetahui imamah sorban beliau terbakar yang mengetahui ibunda beliau Hajjah Halimatus Sa'diyah rahimahullah. Beliaulah ibu beliau ummi beliau lah yang mengetahui yang menyadari imamah sorbannya al-makfur lah terbakar dari mana ummi beliau hajjah halimat us-sadiyah bahawa imamah itu terbakar dari bau asap ini ajaib ini ada apa ini ada asap akhirnya keluarlah ibunya beliau melihat beliau yang sadang asyik mutala'ah ternyata imamahnya sudah terbakar ya ha, inilah adik-adik inilah para saudara-saudari Inilah para santri dan santriwati yang namanya Lazzatul Mutala'ah yang ada pada guru besar kita Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Nah, dari itulah semua semoga dengan cerita yang saya sampaikan ini mudah-mudahan kita juga para santri-santriwati uh, merasakan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya Lazzatul Mutala'ah. Ya, tidak heranlah kalau dalam dunia milenial sekarang ini, bagi kalian-kalian yang asik facebook yang asik dengan medsos, Masya Allah, sampai bokok mata. Ya, begitu. Sampai lupa makan, lupa ngenem, Mungkin chat dengan uh, pacarnya, chat dengan orang yang kita cintai, chat dengan orang yang kita hargai, chat dengan orang yang kita hormati misalnya, yang kita sayangi. Allah lupa temangan, lupa dengan karena asiknya yang nama chat karena asiknya main HP-HP-an kan begitu. Itulah uh, tafsirannya, gambarannya, analoginya di kehidupan kita di zaman milenial sekarang ini supaya kalian tidak heran, kenapa kok bisa almaghfur lah seperti itu. Ya silakan analogikan, kiaskan, bandingkan dengan diri kalian sekarang ini yang begitu asik luar biasa tatkala sudah pegang HP. Nak terasa lelah, hilang ngantuk, lupa makan, lupa minum, lupa tidur karena asiknya. Demikian juga lebih-lebih guru besar kita Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh yang bukan sembarang orang. Nah, kalau kita bahasakan, bukan orang sembarang beliau yang bisa dikatakan Allah Subhanahu wa taala tidak akan ada lagi, tidak akan menciptakan lagi sehamba atau hambanya seperti al-makbur lah wafat maulana sih. Bahasa sombongnya mengatakan tidak akan ada ulama lagi seperti al-makbur lah wafat maulana sih. Kenapa? Karena beliau sudah menjelaskan, sudah mengatakan dalam uh, wasiat renungan masanya. Beliau mengatakan tarekat hezib, tarekat terakhir. Berarti tidak ada lagi tarekat setelah tarekat hezib Nahdlatul Wathon. Kan begitu. Kalau kita pahami secara teksnya seperti itu. Beliaulah orang yang terakhir. Ulama yang terakhir. Yang bisa mengarang Tarekat Hezib. Dengan beliau mengatakan. Dengan tahadus bin Iqmatillah. Beliau mengatakan Tarekat Hezib. Tarekat terakhir. Jadi tidak akan ada lagi ulama-ulama. Yang bisa akan mengarang Tarekat. Seperti guru besar kita. Al-Maghfurullah Bapak Maulana Zahir. Jadi kesimpulannya. adalah itulah prestasi-prestasi guru besar kita yang perlu kalian para santri-santri wati ketahui agar jangan kalian samakan beliau guru besar kita dengan guru-guru kita yang lain maupun orang-orang yang yang lain nah itulah tujuan maksud kami bercerita pada kesempatan ini agar kita lebih mengenal siapa beliau yang selalu menceritakan prestasi-prestasinya bukan beliau takabur bukan beliau sombong Tapi itu namanya tahaddus binikmatillah. Itu perintah Allah dalam Al-Quran. Jangan kalian sosok Oh sombong. Na'udzubillah semua na'udzubillah. Tidak sombong. Itu perintah Allah dalam Al-Quran. Wa amma binikmati rabbika. Fahadis ada pun nikmat dari Tuhanmu, nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah. Fahadis ceritakan, itulah niat, itulah tujuan, itulah pekayunan. Al-Makfurlah Bapak Maulana Syekh menceritakan kepada tulab talibat kepada para santri-santrinya prestasi yang beliau raih tahaddus binikmatillah menceritakan akan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada beliau mudah-mudahan ini bermanfaat amin ya rabbal alamin dan mudah-mudahan dengan cerita ini kita mendapatkan barokah dari guru besar kita mudah-mudahan kita semua menjadi pejuang dan penerus beliau dari dunia sampai akhirat masuk surga bil ghairi hisab amin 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 ya rabbal alamin Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh